махаббат деген саңғар шың, кез келген өрлей алмаған. 10 мыңнан бәлкім екі адам үмітін зорға жалғаған, содан ғой сансыз кеудені жалғыздық дерті торлаған, қаншама заңғар тұлғалар қанатсыз жардан сорлаған. Тірліктің түрлі сынынан сүрінбей өтті десе де, жұбайың досың бола ма? Міне, бұл басты мәселе. Не бермек тәннің одағы, жаныңа жаның қосылмау, бұл нағыз бедеу қасірет. Қосылмау деген ашылмау.